Mwancho muriria tugusaba kwabira somo chando yo bweryogi na chika gotebani gongo kwarikania senchira bena se ekionga chinsa ibere litukeriga rie Jumapili ya kabere yo mutinyo go mutangani litukoniri 12 umwaka no muya gwekirubere 25 tusangaria bariki baito bamangana basangereria ase ngentambe ningo saba kwaninga kwanyara koboko kandra kwego kya nimero biri yagendrete ya Getembe TV na sobut ko bwarero asenchira ya bene na boiga sentunde ntangani kegima egikaro kya Getembe ngechiko nyara kobake kwenekiwa obut ko bwarero guchakira chinsa ibere nenusu tunyako bato gusangana kurigeria amange ayo aenekiwa sensemo ya siasa sensemo ya serikali chichi county serikali nene asamangana mange na boigo tunyako bato kwanda sector ya chisemi eyo yagendrete kwenekiwa ase eikeiga ya kabire ya masomo na boigo to kwandro kubwato kwa senchira bene kwa machibu ya ai matema manake isiasia ase klasi 12 mwaka bwechiri bubere 24 ase studio ninchiko twara abarari kurwa segeta sinike kya Getembe abachire nkumasa mangana aho kweneke bunanto chikoko semia asomuro biriga bwentunde ntangani kigima ase TV ya Getembe karo kya Getembe kubaso no twara arono toto oyo chire nkuma hase amangana age siasa ayo aene kiwe kurwa ase serikali chechi county mbaka serikali sam yenda hoyiko aberwo kumuigwa ase egetaseni kyago radio kya Getembe FM 102.7 na boigo kwa berego komora asegati yechinkwana cyabere cy'asegetaseni kya Getembe TV oyo chire kuma mangana burai wage siasa na abasai tutuma batuma sanganera senchira yoro na kerbo kurwa semega yiga nera na chiko bagago tubwata sia kweneke bunango kwana tura mange kurwa sector yechisemi na boigeria ari kwa sensemo ya gender balance tukogeria nyaruka na boigo abasubati tukigosanga asobwa megoto skar mwancho murigeria egikaro kya Getembe hasenchira ya bene chinsa ibere nenusu onye kubwata ibori rinde ryonsi bosonye gotete kumanya onsi ari anekiwe ase ense ya Kenya ase gekakike moiga gia ya etire abogosangana ntugwetera ase enamba itesi mira ase screen yago ase mitandao mo director ne Havila Kariri ku studio yakabera gonte binga twasole live Facebook na YouTube na Getembe TV tusange kurbono wikomwe chinkuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sensemo yo mono bwimanyeryo na rogo chikombwata sianera kwane kyango kumanyitura iga ase nchirengi karanseke obana ntu wikomwe. Sokere na kugikeria mbasokana iyo yaberege kwenekiwa ase pare yo ase ege kabono abamenyabo niko bono ya banyare ko bakuru kuboria ego chia segati yabarai kwenekia bunanko ya roto tabare bosengoro tabare chipare chyo kwenekia bunanko rosi wachire gwikira ebirengo ende bachikonyora chinga kichinyororo chyo kwegandria ase emiroberio yabo ase bono banyare ko bagokwandra embasokana iyo yaberege kwenekiwa kia bwango iga homosayo ya 25 no yomo Clifford Onchere hanyate koba gago so mutaro na agatigara ne chingoma chintinde gento kya mwireta yegusira ubugima bwaye ejuma eikia etamuri kito Daniel Ontiri na koretaro yabane ko ase chinsemejo osanga nabamenyabo abono twarige ne robot rugasenchira yoboikira ebikole by'abantu konyora chingoma chinga kibago tumike para ya kurwa kyumbu wetera kiboba guchaga chuba nigo hasa matuka bwango ya byarelekandire comment kana kubwatekana no gutaitika gwe pali yo na mono chinga ki chimbule nyinge asege kole kya bwango ya na somo saoyo mo Clifford Onchere bwimyake 25 no yomo asatereria na goso motaro eiki yeta ekyo kya mwirite gotigara ne chingoma chintindi wikagasire bombo bwa chingaki amenyegetigwa senyegitari elyo konyoro bwenya na kubwatekana nayo egati ya bana boda na bamenye bensemeyo nigo besokya omugasolero kugikeria ekolekyo na babolia enguru elyo kobakonya korobyo bosombi bwabo ariyo ibweko kweto yo gakwete gombaro bagumiete bado barenyagitari pare gere mberande mbe noina katwa turumboka na bangi na bande gochigachuba amana batwatana no nyasaya achari abete epare ya sarikire kene abana baito abana basaye bakora poda amaene mbabwo chobororo none megongo yago yire bigo babwato bokongwa banene asenyinje yogo turumboka go ikakora poda no bakora ibyasara banyora omugati wabokera rituko
asense mwende asenka ya nyagosira asekenyero kia wachoroke ikyo kia gutoka kibirichi ward ya Gachuba imeye bonge ya Kitutu Masaba ase kaunti ya Nyamira mayanda nigabwatetense na sense mwende amariganyo nigagendrete bosyo bumaiga bwa matanga ase bamateba nyegosira ko bomosa orenge bomokya na bwerwete asokoliye bitoki tabia ya rengengia tabwaza mangana mange hano munzo nkweliye ababoria bona bateneri ase kinyagitari ao kuba bango chingaki bakubwenya abarwire bemibasokano rigokenya umubaro w'abantu bagusira kubatekana no kumbigwa chingaki baganityo bokonyi bwa bwango yatonyo reche jali kuni chiga chira emergency military pia baitu ba respond wango so konya bari banyorere mechando respective rone kere family chabo chire immediate chiko badimanda chitayo bayo baba konywa mwana yasirite bugi mabwae sinjo poor response ya abantu ba health care mubero nyegosira ni gokendrete hase nkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ime yumo chobo songo achingake amate ya nyegosira ya singira na koboria gosirwa chingake chichobo kongu ngurubutire seni kya gatembe kurega se kaunti ya Nyamira ilitrene ngoruku Daniel Untiri Biamono murikito Daniel Ontiri no roboti rwasenchira yobo ikero mwancho murigeria togoskabosio bono nigo murikito Brian Nyakundi anyara ko bakago koretari abene wikase chiro ya mugonga ase abonchori ase chiro yobanyara ko bagwesoke na kurwa ebirero byabo kubwatkana neubi yanyara ko bakego ichora ase chiro yo nigo bego baborria serikali ya county ya Kisii anyara ko bage kwenekya kubwatira nere no boteneri bwe chiro yo unenchire mo yogo chikubaga chira chinyomba chiakebara ase bono batebire sector yobo chenu andamokero bakwenekya obonchore bwabo bwakire tukase chiro yo nigo bwabere bogotwara obokongo murikito Brian Nyakundi no roboti rwasenchira yo bikira abanyabiasara imeye chiro ya mugonga nigo besokia litukulia lero na kwemurungania igoro yechire yo kolengana na barobo nigo bochabwo bonge boichire ime yechire yo na nigo boigo batebuna nigo baganetie korosaligwa chinyomba chia kebara ase echire yo ya mugonga samaria tangoro kwa mesha kimose kurubasi umwana bwerisho bikire radio intu na banyabiasara ba mugonga ntu abata complain igoro yechiro ya mugonga kyagaragere nchavu yebwato buchafu namba 2 chichuba kya marua na chibisi chiro mategalia yetakeire simbare kere gitakiri yoburi buchafu teruzie buchafu baana bachikutukuta namba 2 imetarerega igagetichete sipiga bigicho gatiko tande pari kyagere chire yegara ngechire chombe gerenke ngobona twale goteba iga committee yechiro na abantu baruye county bakwane bagambire bayiwananire wanzara mambira mambiende bacha bansa korosia echireye ngobona tutwesanikire lakini ewikia ya moto to account ebwate asa korosia echiro ere chire bensavi chombe chibangwa chikobera ne chimburi chibangwa chikobera omonya biasara omogonga bwe chombe bwa kwantia aiga se chiro ite amogonga to bwa tabakonga bana sa egentege tangani chinyomba chyoba chenu ntobwati kaba nabwate korigeringa none era bwa ko genda ara bakani kutibare bwaye banya chinyomba chyoba chenu egento gya kabere etogo twerwa muna ntoganya biasara be chombe ntobwati egetiye asane to one to komigana etajano era roro ngone bwana ta kama narigeria sango to beka bia to agajire bia ntu to kamera bia kibese kitu na tu kegara to ras chiko kale gas biche oni ga eto sumbogete una bona ige mbura kurma bia ya ngete o tu ngete ngo to kama koni base jo kai gas te to kamera ngobono ga bana ga kole ga chie kole ga chie boronge aro chie chire boronge anyore geti ka sa aga cha sa boronge ama ko sa kole jo ngonye tariko be ka ase binto bire boronge chokoteri mugonga abarai korwa ase county ya Kisii nigo baikirana iri gotegerera ebirero by'abanyabiasara abo na gotebuna nigo barachikwenekia okorosi gwa gwechire yo ya mugonga gochakira eiki egocha Masenge Nyabicha injomo waziri wa Trade, Industry, Tourism and Marketing Kisii County etwachaga porigereria amoni ya mugonga twabaigure mune serikali bayare komiti ya kobori na mangana abantu bamugonga babwende gojora muna na arigere iriga obubango toyo na kwana babusabane bojakera mambi ngojaka bali kuri ngakito ko bange chine
abantu mwabori goye obochenu ejicho nabona iguru nabaiguru mnamokwana eserikali anene begete shilingi milioni emo chibuta okoiga simambi igo abantu baminto ndaite kubasorora eserikali anene nebegete chile nena ya 60 million a year under procurement ewo jakwa aju the next 1 month igo abantu baminto bamogonga na baigure na nde serikali nene abawe serikali enge abaigure Yinko lipoteli egetaseni kia getembe koruase eward ya bombaba borabu ime yebunge ya bobasi e county ya Kisii elitaliane Brian Nyakundi Bemana murikito Brian Nyakundi norobotirwa senchira yobo ikirantos kabosyo mwancho murigeria umwaziri wa public service mheshimiwa Justin Muturi niganyariko bakagwesokia umubasorero na kugikiria serikali ya Kenya kwanza asibikore bya biri bikwenekiwa sama tukabwangoiga asogocherro kwa bananchi na gusira se chinchira chobo tukano annemono abasai muske Muturi nigo biganyariko bagakugikiria bikore byo hasatebire erebwe komanyene umwana we nanyarite ko bagakobegati abari banyarite ko bagocherro na gusira neba maiga yaye gotoka niganyariko bagagotema kuriya amachibu kurase byombe biri bitenderete oborendi nabo gokora botuki kurene wikira boniga taranyara ko bagakonyora amachibu andonsi nigaruro ko boria go cyasomora ibwense nabo igo ebitabo biri byonsi byoborendi koenekia hunanko gikere bire engane yiga herinde bunenchiremo y'abananchi ba Kenya nemo nabasaye bagendera komenya asenchire rengia muri kito Sam Miyenda no roboti ro asenchire bwikira Justin Bidan Joka Muturi being appointed as the Attorney General of the Republic of Kenya. Njera teyo serikali itamaiti igoro yogo cherwa kogendrete asense ya Kenya. Inenkwa na yumu waziri Justin Bidan Joka Muturi kero arenge asamatanga eikiaita. There can never be a situation where government says it does not know what is happening. Muturi igo arenga samatanga imea Embu asanonya nabo anyorete chinga kichinko ngukurwa ebiriro muraibwense Dr. William Ruto. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Nisome nisisome. Nimesikia kura hiyo ya makelele. Yeah? Ine ntunda ya kabiri umuraibwense anyoruru kwa meriria imea Embu. Mambo ya matibabu. Mambo ya matibabu. Mugusia gateba yeuterere gekubambokere ikia mubambokere Muturi rituko riarero gukwana nabarikia mangana Muturi nigo aenekia ogocherwa ku mwana oye igento atebirita koremeria gwika serikali ya Moira Machibu. I have personally served as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead. He has not been charged with any offense, and the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction. Nigo ogocherwa kwa beriko kwenekigwa asama tukabwangoiga kurwa rirucho ryekegori gya Gen Z. Muturi niga singirire serikali kurwa amachibu gochia asaba Kenya igoro yogocherwa kogenderete asense ya Kenya. The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them as they are happening in full public glare. The president has equally said that he would want to see the abductions end. Kenyans want to know how many of our youths have been taken in since the abduction started, how many have been released, how many are still being held, and where it is that they are being held. Without fail, and all the young people being held in illegal captivity should immediately be freed. Inki kirabe kegendrete ase serikali yomoske Dr. William Ruto ekero akonyora okwameriria rwa ase abawaziri baye achorete. That it was not possible for the government to say that they did not know anything about the abductions, because that amounts to shunning its responsibility on accountability. Kuripoteria egetaseni kia Getembe TV, Nchen Sam Miyenda.
Chidagika 15 na ibiro mwanchu morigerera chab tukirigoro yechinsa ibere tokwiro mutima kwa makiga se studio ya kabere tokwira na se kyonga chinsa ibere nsemo ya kabere ninchiko gandra kumanya amange na boigo botko bwaro nyora na kumanya igikaro kyagete mbase ntunde ntangani ngechiko nyara koba gikoiranererwa se turache koba tugusanga na barari kuru ase igetaseni kiga kyagete mbe haruno toto sama miyenda na boigo Julie Kerubo unenjire moyo kwane kyango gusanga turi naye gukumanya onsi hari aene kiwe kuru asorgongo rwagusi ne county chonsi serikali chichi county na boigo ase serikali enena so kurigeria umwako yugo muyabu ikirubere berongebere isano na raria ya aene kiwe gotoskare kore na tore ase egeka getari getambe Getembe Television ekionga kiamamogusi. Chuo Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onjora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets ejukire chechi 7 seater nabo ne chechi 6 seater ejukire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murwelio olipa pole pole asuwanjiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo muchobo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana nendo mwancho murigeria sense mega ya kabire togendre gosanga na bono togosukabosia somurai wense ya Kenya Moske William Ruto haraigatia baraibande kuru ase serikali na ase kanisa AMO me ye county ya Dagoretti North ase bunge ya Dagoretti North ase county ya Nairobi ase Moske Ruto hanyar kobaga kogendra wakira ekoko eganga yomurai bomo bwazimio mheshimiwa Raila Odinga ase ogochikorigo burai bubunyakirogo wekyombekeria Africa Union Commission AUC Moske Ruto nigo bona mochire gatia baraibande kuru sense ya Kenya habatari go chamo kwene ke bunanko bwatara na bare bunenchire moyo go chikomokonyere konyora obobui bwekirugekyo. Sisi tumetoka huku, so na tufundishi sana, tunaelewa kuelewa. So nawashukuru sana viongozi wa Nairobi kwa ushirika wenu, na mimi nataka niwahakikishie you have my support, my goodwill, my partnership as we go into the future. Musijali na wale hawaoni ya kwamba we have a moment in history to take the country forward. And let me repeat, this is not about individuals. This is not about William Ruto or about the next leader. It's about Kenya. How do we do things to change our country? That is very important. Na mkiombea serikali yetu, pia mkumbuke our friend
our leader, our elder Raila Amolo Odinga kwa ile maombi tunamuombea awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Pray for him as you pray for the nation, because that position is not his, it is for the whole continent and it is ours as a country. Mimi nashangaa sana ati kuna Wakenya wanaomba mambo sio ati sasa wewe hujaomba hiyo kiti au shindani na yeye, sasa unamuuliza nini so tafadhali tutulize maneno. Let us have goodwill for Kenyans. Ndio tutafute hiyo ya AU, tukipata tutafute ingine kwa heshima ya taifa letu la Kenya. That's what we must do. Tukoska wasimu chumurigerio makonyi bumurai bwense ya Kenya mukoro muske Rigathi Gachagua na eraniga mochire serikali ya Kenya kwanza eyurense oburai bwa murai bwense muske William Ruto kwenekia unankobekere miroberio yogo chikobeke kiombe kirigetende tobo chori ne chimbebe aiga Kenya kia IEBC elio kero hensi ya Kenya hegendete kuyarigania bosio bobo chori bonne bo mwaka bwechiri bubere 25 hasebona agendere kugikiria serikali yo asogotaikirania obokoreri bwaye ne chira chiria nyatoko ko barira ba Kenya asenchira yoboikirana nataka kutumika vibaya. Finally, tunataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana. Report ya Kriegler ilisema we need to have elections to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda tutaongeza. Na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. And we want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie, mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Again, tumeona hiyo maneno imetokea Lamu. Waziri wa serikali ameita watu, amekaa pale. Wale wanatoa vitisho kwa jamii moja katika Lamu na kusema watawafurusha kutoka Lamu. We have a team of lawyers ambayo tuliweka last week kwa hii maneno naendelea Kenya. We are asking that team, Bwana Kagusha na wengine, to document the utterances in Lamu and the role of that cabinet minister alikuwa huko wa serikali. Mtume pale kwa ICC ikae hapo so that kama kutatokea furugu katika kaunti ya Lamu, kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na Manchumo rigereria echoni chinkwana chomo konyi bumurai bwenso mukoro muske Rigathi Gachagua gwasa kugikiria serikali asogotaikirania obokoreria senchirengia no tuikira omwerio bwikionga chinsa ibere asenchira yobo ikiranu korende toskare
asegeka hegekeigo kirebosio tuchukuna kabato kurena asegi karo kyagetembe ritukeriga asentunde ntangani kegimatunya ko batoko sanga amangebura na chika gukoriera eira nigotore ase studio na bararikuru asegeta seni kyakone kyabuna kira ejumapili ya eiki hegekaro kyagetembe nigotora cheko batoko merana igaiga na gusanga amonae gukomanya amange ari aenekiwa sensemo yoborai boge siasa ensemo yobocheno ensemo echisemineti sector chonsi ase Aaron Ototo Nyangiri murari oyo chiren kumasa mangana age siasa Julie Kerubo oyo chiren kumasa mangana yechisemi nabego korigeria obwene bo basubati nabana abanyaruko nabego Sam Miyenda korigeria hoborai boge siasa sensemo yabasai goto skaro mwancho murigeria korena tora segeka getari getam Getemba Television Ekionga Kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lidia mabuko evyu bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au